Tutan i kan cawn dingmi cu post millennialism ti si i kum thong pennak kong he hmuhning a tlangpi in phun thum um tiah kan chim cang i phun khatnak ah historic timi le kan hnu zarh kan cawnmi dispensation timi kha pahnih um cang i cu a pahnihnak kum thong pennak hi hi vawlei cungah kum thong khat cekci in a um lai lo tiah a zummi hna post millennial timi cawnpiaknak kha tutan i kan hun zoh dingmi cu si. Le hi cawnpiaknak ah hin a tlangpi in pathum van chim ka duhmi um. Pakhatnak cu biathlam a ngan pakul chung i kum thong khat chung pennak timi hi kum thong khat tiah ni thla taktak in nikhat hnih kum khat kum hnih tiin a um lai lo i hi chan tu hi chan ṭha a si lai i cu chan a dongh tik tu ah hi kum hi pennak thong kum thong pennak timi kha anih cu symbol bantuk an lak caah khan hi pennak hi a donghnak tu ah hin Khrih a rak ṭum te lai timi cawnpiaknak kha si. I tuan deuh ah khan cun Khrih a rak ṭum hnu ah khan kum thong pennak kha a dirh lai ti si mu. Sihmanhsehlaw tutan cawnpiaknak ah cun Khrihfabu tu nih hin Khrihfabu tu hi pennak chungah a um cangmi si Khrih nih a dirh cangmi pennak chungah a um cangmi si Khrihfabu nih thawngṭha hon chim lai i cu pennak chan a hon dih tu ah khin Khrih a voi hnihnak ṭum ṭhannak timi kha a si te lai tiah an ti. Le hi cawnpiaknak chungah hin a hlei in Thiang Thlarau nih thawngṭha bia kan chimnak thawngin minung tampi kha a thlen hna lai i Khrihfabu chungah a hon luhpi thluahmah hna lai i cu chungah cun a hlei in Jesuh Khrih Messiah a hlawmi hna Jew miphun pawl zong kha minung tampi an i tel lai i mi tampi kha thlennak an hmu lai i Khrihfa timi hi a karh chin lengmang lai timi kha a si i cuti thawngṭha bia an hon chim cu thawngṭha bia cu vawleicung khuazakip a phak tikah cun a donghnak ah cun cu pennak donghnak lei ah cun vawleicung pumpi vialte hi thawngṭha bia nih a khuh dih lai i Khrihfa biaknak timi hi biaknak ngan bik a si te lai i minung a simi paohpaoh hi cu a tlangpi in zumtu Khrihfa an si dih te lai i cu chan a hon donghnak tu ahcun Khrih rak ṭum ṭhan te lai timi kha a tlangpi in a hon chim ta ka duhmi si. Hi cawnpiaknak ah hin khuaruahhar ngaimi te facts tete kha tlawmpal van chim ta ka duh. Annih nih cun kan hnu zarh i kan cawnpiakmi Israel le zumtu Khrihfabu timi hi a dang tein an hmu lo. Khrihfabu timi tu hi Pathian plan ah ai tel pengmi si i Khrihfabu hi a ngaingai lo ti ahcun Pathian plan khi a si lehlam. Cucaah Israel pawl zong hi zumtu an si ahcun Khrihfabu chungah an hun tel ve te lai i Khrihfabu timi tu hi Pathian nih a hram a thok tein a rak tinhmi kha si tiah an ti. A cheukhat soiseltu pawl nih an hei timi hna cu Israel timi hi Khrihfabu timi in ai nan rawl tiah nan tiah an ti tawn hna. Sihmanhsehlaw annih cun ai kan rawl si lo ti olive te kan ti lai a nge hon bunh hon bunhmi tu kha kan si tiah an ti ve i phundang in chim ahcun Pathian nih pennak a dirhmi hi Khrihfabu chungah hin Gentile he Jew he kan pahnih tein hi Khrihfabu timi ah hin kan i tel dih. Cucaah Pathian plan cu pakhat lawnglawng si, Khrihfabu si, cu chungah cun Jew miphun pawl tu zong kha an i tel ve ti tu khi hika zawn ah an cawnpiakmi si. Le hi cawnpiaknak hi uar um ngainak le hi cawnpiaknak a zummi hna pawl, a kalpimi hna pawl nih an zumhmi cu cu tluk cun thawngṭha bia nih hin vawleipi hi a thlen dih lai ti kha zakhat ah zakhat an zumh caah evangelism thawngṭha bia chimnak ah an ṭang taktak. Hi ruangah Pathian Jesuh Khrih nih Matthai 22 chungah van i ummi ṭhawnnak vialte nawlngeihnak vialte le van le vawlei ummi ṭhawnnak nawlngeihnak vialte kha pek dih ka si cang a ti caah cu Khrih ṭhawnnak pek dih cangmi kan sinak le a hlei in cu ṭhawnnak cu Thiang Thlarau rianṭuannak langh tikah thawngṭha kan chimmi ahohmanh nih a hnu ahcun kham kho lo dingin si lai i tu i ai thleng rih lomi khi Muslim ram vialte zong khi Tuluk ram vialte ti bantuk zong khi thawngṭha bia nih a thlen dih te hrimhrim hna lai tiah an zumh caah khan thawngṭha bia biatak tein phuang. Revival zong biatak tein an kal i America ram i ṭhanghphawhnak nganpi the great first great awakening timi zong kha cu nih cun thazaang tampi rak pek hna i cun American ram i rak phanmi Puritan timi pawl zong kha thawngṭha bia hi kan chim lai i hi ram thar zong ah hin thawngṭha bia nih hin hmunhma vawleicung killi ah hin a lak dih lai tiah a pommi an si i thawngṭha bia cungah confidence ṭha taktak an nei ve i cu thawngṭha bia cu hehchet tiah a aupi i revival zong a tlunpi lekmi pawl khi an si ti kha ka zawn ah pahnihnak van chim ko deuh. Cun a ra laimi chan, atu chan zong, tu chan hi duhsa tein golden age timi sui chan ah duhsa tein cu thawngṭha bia nih cun mi nunnak ah hmunhma lak chin lengmang lai i golden age tiah ai sui chan ah kan kal chin lengmang lai ti kha annih nih cun an zumhmi si. Khrihfabu timi zong hi a lianngan chin lengmang lai, a ṭhang chin lengmang lai i cuticun mi vialte nih Pathian dawtnak hi an theih te lai ti kha annih cu a kalpi min si. Cu chan cu an hei hngah hlangmi sui chan ti zongah an timi golden age zong cu si. Le Bawipa thlacamnak kan cam tawnmi vancung ah na duhnak a tlin bantukin hi vawlei cungah na duhnak tling ko seh timi kha annih cu biatak tein a kalpi mi si. Vancung zongah Pathian theimi lawng tein si, Pathian duhnak a tlin dih bantukin hi vawlei cung zongah zumtu hna nih thawngṭha bia kan aupinak le kan nunpinak thawng hin Pathian duhnak hi vawlei cung zongah hin zakhat ah zakhat a tling lai i daihnak nih a tei te lai i sualnak kan timi vialte le ṭhatlonak timi vialte hi zumtu hna kan nunnak le thawngṭha bia kan chimnak le mi vialte nih thawngṭha bia an cohlannak thawngin hi vawlei cung zongah Bawipa duhnak taktak kha a tling te lai ti an ti. Le cheukhat nih cun hi cawnpiaknak hi liberal cawnpiaknak he an tahchunh. Zeiruang ti si ahcun liberal pawl nih an kalpimi cu si utopian society ti an ti i minung hi kan ṭhang kan ṭhangcho chin lengmang, kan ṭhangcho chin lengmang i a luan cia ma hi kan rak si, atu ah hi kan si, hi hnu kum cuzah cun cuzah kan si ti lai tiah minung hi tuanbia hi annih cu a ṭhangcho lei kap in a zohtu pawl an si caah khan ma cu cawnpiaknak lei he cun khat lei kam ah an hon tahchunhmi ngai lo. Sihmanhsehlaw liberal pawl nih an kalpimi tu cu minung hi kan ṭhangcho chin lengmang lai, kan ruahnak, kan thinlung pu zong a pical chin lengmang lai, kan thiamnak zong he a karh chin lengmang lai tiah minung ṭhawnnak, fimnak, thiamnak tu kha base ah an i chiah ka ti lai cu. Cu lio ah annih pawl tu nih cun siloin thawngṭha bia tu kha pakhatnak an chiahmi si. Thawngṭha bia nih hin mi nunnak ah cun hmunhma a lak chin lengmang lai caah minung tuanbia hi a ṭhangcho lei ah a panh chin lengmang lai ti kha si. Jesuh Khrih hrimhrim hi atu hrimhrim ah hin thlarau in kan sinah um ko caah hin zeiti hmanh ahohmanh nih a kan al kho lai lo i hi a pennak hi duhsah tein kan dirh lai ti kha annih nih cun an kalpi mi si. Le vawleicung tuanbia zoh hrimhrim ah hin ti an timi cu a luancia tahchunhnak ah, a luancia ah number cu ka thei lo tahchunhnak ka chim bia, a luancia kum zakhat ahcun vawleicung ah Khrihfa hi million 500 kan si ahcun, atu kum zakhat rauh hnu ahcun Khrihfa hi million 800 ah kan karh cang ti bantukin Khrihfa zong a karh chin lengmang mi, thawngṭha bia zong a karh chin lengmang mi kha thazaang an la ngai i cun hi tete hin duhsah tein thawngṭha bia hi vawleicung khuazaram kip ah a karh hrimhrim lai ti kha an kalpi mi si. Sihmanhsehlaw ralpi pakhatnak le pahnihnak nih khan minung sining kha a ṭhangcho le panh loin hei ti ral i tuk le pakhat pakhat i thahnak hon um ṭhan tik tu ah khan chikkhat te cun tha chia pah. Sihmanhsehlaw a tlangpi huap cun minung tuanbia hi a ṭhangcho le panh ko, zumtu zong hi an karh chin lengmang ko ti kha annih nih an kalpi mi si. Mission le evangelism nih zong hin an ṭhawng ngaingai. Le a donghnak ah a tlang khar ka duhmi cu annih cu kum thong pennak Khrih hrimhrim hi tu ah thlarau in a kan umpi i a pennak hrimhrim hi a dirh cang caah cu a pennak kan timi cu kan chim, kan chim, kan chim, minung minung nunnak ah thawngṭha bia kan chim, kan chim lai cu minung nunnak vialte ah Khrih pennak a zapi tein a phak te tik i a donghnak tu ah khin Jesuh Khrih a voi hnihnak rak ṭum ṭhan te lai. Cu a ṭum ṭhan tikah cun atu i thi ciami pawl vialte le Khrih a rat ni ah khin thawh ṭhan a si te lai i cu ahcun biaceihnak kan lut te lai i khan zungzal nunnak van thar vawlei thar ah kan kal te lai ti khi anih cun an kalpi mi si. Le hi cawnpiaknak hi atu atu zong ah hin pastor zeimawzat le sianginn zeimawzat le cauk zeimawzat zong nih an cawnpiak i an chim cuahmah mi si. Annih cu society vawlei kan timi hi a ṭhalei kam ah a panh chin lengmang ko tiah a kalpi min si ti kha van chim ka duhmi si. Kan chim khawhmi kan zapi te caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.